Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Indakemna da·o attamo nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna Sombal salna gutirangko on·angtaina, na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo. Sombal salode bang·a salon success ong·ronga. Da·ode Sombal salnade anga na·simangna gutirangko on·angen 19 tarikna mo. 19 tarik jasa 2026. Indakemna FR-ko bang·gija niplatna Sonibalni mo. Da·ode 12-ko kal·aha, SR-ara 29-ko kal·aha. Ru·uta bilsirangni ja·mano da·osa ian Sonibal salosa 12 club-ko kal·ane. Anga na·simangko aganachim 12 club mo, 12 club. 12 club gutiode skatang kal·aia, formula gita kal·rongja. Maina club ge·12. Ru·uta bilsirangni ja·mano 12 club tik-takko kal·jok. Kal·gija ru·utaha, skangde kal·rongachim deba bataba bilsirangni ja·mansa ia 12 club-ko kal·ane. 12-kode kal·ade kal·an deba ian bisongni 12 club tik-tako kal·jaro mo. Bisongni 12 club Sonibal salo kal·rongja. Indakemna re·angba Sonibal salo kal·jok 12 club-ko mo iako. De, da·ode anga na·simangna Sombal salna house aro ending-ko on·atna aro gutirangko on·atna. Gutirangde namen target-rang donga aro Sombal salode success-ba ong·rongaia. Uni gimin na·simangna angni guti on·na singbaniko 99%-de on·atenga. Anga an·tang ka·donge nikemingna. Indiba 100%-de on·atjawa anga. Indiba target-rang namani gimin na·simangna 99%-de anga on·atenga. Uni gimin kal·bo, na·simang loss ong·giparangko make up ka·bo ne. Anga na·simangna gutirangko on·atgen, na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe, aro video-ko ningon video-ko like ka·na gita gualnabe. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atna ne. House-ara ong·jok 5 house aro 0 house namen important ong·enga ne. Ending-ko on·atna. Ending-ara 1 ending aro 0 ending. Da·ode na·simang ia house aro ending-nikon tariemingna kal·bo. Anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga ianikoba name tariemingna on·angen. Na·simang video-ko bon·e niemingna kal·bo ne. 01 10, 05 50, 51 15, 50 05 ide apsan ong·aignok, indakemingna 00-ko kal·aibojok. Bang·e tarie kal·na gita nangja, na·simang ianiko mingdok gutirangkosan kal·na gita nangaia. Mingdok, mingsni dake, maina same number mo. Uni gimin na·simang ia house aro ending-nikode jedakeba ulta bulta dake bon·eko tariemingna kal·bo. Iano 01 10, 05 50, mingbri guti ong·jok mo, mingbri. Indakemingna 15 51, mingdok, 00, mingsni ong·enga guti iano ne, guti mingsni ong·enga, iarangko na·simang kal·bo. Anga na·simangko aganenga, Sombal saloni Monday mo. Monday to Saturday mo. Saturday. Sombaloni na·simang Sonibalona pair number kal·genchim ong·ode success ong·aniko man·gen. All pair kal·genchim ong·ode mo. Ian tide namen kal·ani chance donga, Sombalon haida kal·ani chance donga. Pair number mo, pair number de ian tide kal·telgen ne, kal·telgen, uni gimin na·simang kal·bo, all pair rim·na sikgiparangde rim·bo aro target-rang name nikgenchim ong·ode hit ka·e kal·bo, maina pair number-kode ulta ka·na nangja, target man·genchim ong·ode direct ong·aia mo. De, da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna, na·simang direct number-niko normal-o kal·bo, anga na·simangna direct number-o mingbri gutiko on·atna ne. Direct number-na ra·bagipa gutiara 03 aro 23, 51, 86 ne. Iarangoniko na·simang ulta bulta dake kal·bo normal-o. Na·simang 50, 100 ia direct number-niko ra·e nina gita man·gen. Normal-o kal·aibo mo. 50, 100 dake na·simang kal·bo. Indiba anga na·simangna hit number on·atgen, uko na·simang hit ka·e kal·e nina gita man·gen ne. De, da·ode ianiko na·simang ulta bulta dake kal·e nibo ne. Da·o anga na·simangna hit number-ko on·atna, screenshot ka·e ra·rikbo, jedakode na·simang altue ra·na gita man·gen ne. Hit number-na anga minggittam gutiko na·simangna ra·baha. 14, 55 aro 10 ne. Iarang namen important ong·enga, na·simang kal·bo minggittam guti, iarangoniko na·simang minggnikosan ulta ka·e kal·na gita nangaigen. Ian mingsade pair number mo. Na·simang hit ka·e kal·bo, nigrikemingna badita na·simang hit ka·e kal·naka, na·simang nigrikemingna hit ka·e kal·aibo ne. De, da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·atna, chatni gutiko na·simang ra·e nina sikgiparangde ra·e nina gita man·gen. Anga na·simangna chatni gutikoba on·atgen ne. Chatni gutiara ong·jok 41 into 31. 32 into 28. Da·ode iako into ka·genchim ong·ode 12 aro 71 ne. Indakemingna 8, 9, 6. Da·ode na·simang ia chatni gutiko kal·na sikgiparangde kal·e nina gita man·gen. 12 aro 71, 89 aro 96. Iarangko na·simang kal·e nina gita man·gen, chatni guti ong·a iarangan. Iarangko na·simang kal·e nibo ne, ulta ka·gija na·simang kal·genchim ong·ode direct kal·ataibo ne. Da·ode main important na·simang tarie kal·na nanggipa, maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako na·simang nie ra·bo. Da·ode FR-oara 12-ko kal·aha mo. Da·ode 1 house ong·enga aro ending-ara 2 ending ong·enga ne. 1 house-ko kal·genchim ong·ode 5 aro 2 house-ko kal·ronga ne. Ending-ara 2 ending-ko kal·genchim ong·ode 4 aro 5-ko kal·ronga. Ianoni namen chance donga kal·na gita ne. Na·simangna name aganatenga. Ending aro house-ba ra·aibo. Na·simang gutikoba tarie kal·aibo. Gutiko tarie kal·na gitade 5 house-niko tarie kal·genchim ong·ode serial 54, 55. Uan 2 house-niko tarie kal·genchim ong·oba 24, 25. Gni ge·gni donga, jekona gni kal·pilnaba chance donga. Indakemingna ian 5 house-niko kal·genchim ong·ode, na·simang ianikon kal·aibo ne. Ending aro house ra·naka ong·ode, 5-ko na·simang ra·e nina gita man·gen. De, na·simangna ian Sombal sal 19 tarikna gutirangde iarangsan ong·aigen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.